Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dane para pamiarsa sareng sami. Pamekasnyane sane oneng ring geguritan utawi tembang Bali. Ring galah sane becik puniki titiang jagi ngaturin Ida Dane indik pupuh pucung. Riantukan sampun jagi kawitin titiang, durusang piarsaya. Cening bagus melahang manampi tutur. Pirengang sekenang incepang simpen di hati. Pang da labuh kasusilan anggen ngemban. Yen kapungkur saget cening ngalih guru, melahang medasang waspadayang apang pasti. Pang da lacur ngojo guru monong loba. Guru iku ne monong loba setuwuk. Impasin to nanak mangden tan labuh nguliling. Ne tan urung ngawe sengsara kawekas. To sang guru ne ngaba corah setuwuk. Tan doh ring sang baka ngulah pati saking silib. Jantos purun ngamargiang himsa karma. Mirib ipun lali ring sang karma nutug. Mangkin critayang sang yuyu durus mangapit. Nah, pamuput sang baka ngemasin pejah. Mula tuduh Hyang Widine mula asung, mawit karma pala tan dados tulak kledin. Ngardi ayu, sinah ayu, ya temokang. Yen kapulut, gurune loba kapitut. Nah, alenin penin. Ala ayu iku mijil saking karma. Sangkan bagus guruné Dursila iku, becik ya impasang mangdén tan ngardi pinakit. Tuara patut ento anggon paguruan. Inggih, Iratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami, wantah kadi asapunika prasida katur pupuh pucung, dumugi wénten pikenohnyané. Jangan kangkung masambel sera, kirang langkung titiang nunas pangampura. Pinaka wasananing atur sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.